alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 29 tarík Julai 2025. Mongolbaror hóbor loi estekbal gorá zar onorá beggúnoré. Foila cúru sai aijjar Arkan Tribune hóboror. Bangladecór toitta hókumotor Chief Advisor Daktor Muhammod Yunus loi Amerikar Foreign Minister Marco Rubio loi fúnot mocwara Ruáingar mamalaré hól goríbo. Bangladecór siyasi dhái BNPr toiyari aiyédde Dhisembor macót mazé razar bút goríbar. Donald Trumpor kucíc Thailand de Kambodiyar mamalaré hól goríbar. Gazar manúic ókkolólla háiddo foóñsar Jordan edde Arob Amirat. Hóboror tofsil. Amerikar President Donald Trumpor hókumotor Foreign Minister Marco Rubio de Bangladecór toitta hókumotor Chief Advisor Daktor Muhammod Yunus loiyóre aijja 7 bazi 30 minitot mazé 15 minit foijjonto telifónor uore mocwara goijjé dé ibát mazé Myanmar Arkan State ottún Ruáinga ókkolóre dórmo edde zat forók gorí Bormar zalem hókumotor militari ókkolór torfóttun zulúm goijjé dé yíanoré boddac gorí nofarí Bangladec Cox's Bazar refugee kemot mazé 10 lákor uore Ruáinga ókkol hízorot gorí endila 8 bosór foijjonto dukkór zindigi loi ferecanir hálot loiyóre táka foredde e Ruáinga refugee ókkolóre mumika modot gorí zaibolla edde endila nizor dec Arkan State ot mazé zai faribólla Daktor Muhammod Yunus edde endila Amerikar Foreign Minister loi mocwara goijjé dé yíanoré Dhaka Tribune or report ot mazé likké dé mozin zana giyé. Bangladecór hókumotor toitta Prime Minister Daktor Muhammod Yunusor torfóttun aiyédde 2026 salor Epril macót mazé razar bút gorí zaibolla buli hoi elan gorát asé dé yíanoré Bangladecór political party BNPr senior leader Tarikur Rahmanor torfóttun hoiyé dé aiyédde Dhisembor macót mazé bút gorí zaibolla edde Epril macót mazé thaim mokoror goijjé dé íbaré lari mumika Dhisembor macót mazé dibolla buli Daktor Muhammod Yunusor hañsé dorhás goijjé dé yíanor fuañtiyoré endila Daktor Muhammod Yunusor torfóttun bafi zaibo hoódde yíanoré BNP edde endila aró oinno oinno political party ókkole sinte edde bafanot asé buli hoi BNPr report ot mazé likké dé mozin zana giyé. US Secretary of State Marco Rubio torfóttun hoiyé dé Amerikar official dhái uggúa Malaysiat mazé sófor goijjé. Thailand edde Cambodia duní decór mazé cántir torof ói aiyé dé endila mocwara gorí zaibolla giyé dé yíanoré gelde háliya cómbar din binná Asian country uggúa speech ot mazé Amerikar Foreign Minister Marco Rubio torfóttun hoiyé. Íbar torfóttun aró hoiyé dé President Donald Trump or torfóttun Cambodia edde Thailand or duní decór president loiyóre taalukot goré. Mamala soledde yíanoré cántir torof loi zaibólla buli kucíc gorér, kiyólla hoitó gilé ehón foijjonto duní decór torfóttun 40 zonor hañsé hañsé manúic mori giyói. Aró becá-becí manúic gósara tósara óigiyoi dé yíanolla añára sai duní dec agor dóilla gorí cánti gorí tákibolla buli hoi íbar torfóttun speech diyé dé yíanot mazé hoiyé dé mozin zana giyé. Gazar bekusúri manúic ókkolóre din bodin Israilor zalem hókumotor militari ókkolór torfóttun 2023 salottún lota lagatar kún hórafi zulúm edde genocide ókkol gorí lak lak manúic ókkolóre mari félai tarár górbari ókkol luksán gorí zaga zobin dohól gorí aiyé dé yíanor fúañtiyoré Gazat honó ekkán háiddo ókkol goláito nodedde thaimot mazé gelde 27 taríkottún lota Jordan edde UAE, United Arab Emirates or torfóttun 25 ton lota hána fina ókkol zoruri military plane C-130 modelor 180 plane loiyóre 121 yían dóngco óigiyoi dé éndila zagat mazé háiddo ókkol félaiyé. Oinno sáidottún 7932 yían thrak loiyóre éndila dhoilla bodhoilla imarjensi lagedé éndila háiddo ókkol loiyóre zar buli hoói United Arab Emirates-or Foreign Minister Sheikh Abdullar torfóttun hoiyé dé mozin zanaiyé. Aijjar hóbor eddúr, hóbor soóiya ar fúnoiya, like, comment, share goróiya onorá beggúnoré cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.